Jora tongko babu than basake than sake tonglen tongke jotono baksha tamo anani teito Belaino hambai sini bukuk sorgo srino bini khorang gede bai sinur sap khanareman bagai aw kubino jora layaku sing jora tong sini jora no nargi mania gangkai sini bagai o jora kemai thanai hese abon baino singno recap bungni bisingte
sungno jotano sini khawo sungno muitu klangi thanga sini bukuk sorgo sini bagai tai waisa pal ki ya pa koroni phari